Ado rumus diagiah Nabi. Kiro-kiro kato baliau dalam bahaso caro awak. Adolah ampek kriteria ciri-ciri istri tauladan. Ma nan ampek? Yaitu, apabilo dipandang, hati awak sanang. Apabilo disuruah, nyo capek pai. Apabilo dibari, gadang atinyo. Apabilo tapisah, elok laku. Sabaliaknyo pulo nak, tando-tando istri cilako. Nan partamo, panampilannyo bantuak cimutu samak-samak mato mamandang. Badan kumuah, rambuiknyo kusau, bakain dak sambereh, muko masam suko panggudek, katiaknyo bak bawang patuih. Nan kaduo, kalau disuruah inyo pambantah. Asa dilarang dilangganyo, diajai bantuak rang cadiak. Namuah batangka bakaruak arang, badebat batagang mariah, ciek di awak saribu dinyo. Nan katigo, kandaknyo barapi-api, mamintak tiok sanyanyek, tak paduli di muko urang. Tapi dibalikan nan murah, masak cacek. Diagiah nan maha, tak nyo rajan. Nan gadang indak badaso, nan panjang dicumeehkan, awak talengah disembanyo. Nan pangabisan pangguntiang dalam lipatan, pamanciang dalam balango, pangkhianat sayiahnyo bana. Di adokan cando saulah, bapurak-purak setia, mesranyo alau rabi. Tibo di baliak pambulakangan, kasiah pindah sayang bapaliang, biliak ditunggu urang lain. Nan bak pantun Nadi Suayan, basaubin anak rang kamang, belok ka Batam pulang pai, di Pasa Banto pamainan. Apo ka tenggang induak samang, disangko oto di garasi, kironyo urang manambangkan.